Efesi bung 2-na chang 1-a inthawkin chang 22. Nangni khawm in bawsiet le suola thi in ni lai khan a sukhring cheu a nih. Chuonghai chun in hma khan hi khawvel dan angin in um kha. Boruoka thuneina lal, tuta awi naw nauhai sunga sinthaw zing thlarau dan ang hin. Chuong ring naw nauhai lai chun eini khawm in hma chun tisa le lungril nuom zawng thawin ei tisa châknahai angin ei um vawng a, midanghai angin lunginsenna naua insing hrim ei ni kha. Nisienlakhawm Pathien chun lunginsietna a hauin a hmangaina nasa tak nei khan ei bawsietnahai leiin thi nei ei ni lai meu khawmin Krista ruolin a mi sukhring ve a, lunginsietna sandam in ni ta. Krista Isu chun ama ruol bawkin mi keithawn van hmuna ama kuom ngei a min ṭhungtir ta. Chuongchun hun la hung tlung dinghai chun Krista Isu hin ei chunga ngilneiin a lunginsietna nasa tak chu inentir thei a tih. Ringna leiin lunginsietna sandam in ni si a. Chu khawm chu nangni thaw suok a ni naw a, Pathien thilthlawnpek a nih. Thil thaw lei a ni nawh, chuong naw chun mi'n suong rawi an tih. Thil ṭha thaw dinga Isu Krista chun siema umin ama kutsuok ei ni si a, chu thil ṭha thaw chu ei umna dingin a buotsai lawk a nih. Chuleiin hi hi hre zing ro, in hma nangni tisa Gentile, tisa kuta siem, sertan an i tihaiin, sertan naw an i tihai khang lai khan, Krista boin Israel khuo le tui le intuolkhat loin, khawvela hin beiseina hrim nei loin le Pathien boa umin tiemna thuthlunga mikhuol in um kha. Tu ruok hin chu Krista Isua nangni in hmaa hla taka umhai kha Krista thisen chun insukhnaiin in lo um ta a. Ama chu ei inremna a nih. Pawl hnihai chu pumkhata siemin an inkarna pindangna bang chu a sukchim a. Ama chun intaina ser le sang thilhai chu thupek dan um chu a taksaa sukboin ama chun pahnihai chu mihriem thar pumkhat siema inrema siem theina ding le cross zara taksa pumkhata pahnihai chu Pathien le an rimtir theina dingin chu cross-a chun intaina sukhlum si a. Chun a hungin nangni hla taka umhai kuoma inremna chanchin ṭha a hril cheu, hnai taka umhai kuoma khawm chanchin ṭha a hril bawk a. Ama zarin thlarau hmun khat Pa kuoma lut theina ei nei ve a nih. Chuongchun tuhin mikhuol le mi cham el in ni ta naw a, mi inthienghai le chun tuolkhat le Pathien sunghai in ni ta lem a nih. Isu Krista ngei chu a kea lung poimaw tak niin tirkohai le zawlneihai lungphum chunga bawl in nih. Ama chun lungrem tumsenghai inrem taka inchuktuin Lalpa chun biekin inthienga an chang pei hlak a. Nangni khawm ama chun Thlarau Pathien umna dinga remkhawm in nih.